Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Maaniippugut tamatta. Uanga, Inuk, Maali aamma Kaju. Ullumikkullu tassa nunamik ilisaritsissaavugut. Tassa ilisaritsitassarput uanga nalunngilara suusoq. Taa? Suna? Maalimut oqarnikuunngilanga. Kisianni eqqaamanngilara Kajumut oqarnerlunga. Paasiviuk aamma? Immaqa oqarsimanngitsunga. Kisianni ajunngilaq. Taanna takujumaarparput nuna suunersoq. Immaqaluunniit eqqoriartissuara. Aa. Okay. Eqqoriassavarput. Qanortoq ikiulaarlassi. Una nuna kiappoq. Kiattorujuuvoq. Kiattorujuuvoq. Spania? Naa. Suli kujammut. Suli kujammut. Egypten? Naa, kisianni Afrikamiippoq. Sunamitta? Afrikamiippoq taanna nuna. Afrika. Aa, Afrikamiippoq. Taavami. Nigeria. Suli kujammut, kujammorujorujussuaq suli. Afrikami aamma illoqarfiusuugamik. Tassa nunat assigiinngitsorpassuupput Afrikami. Aa, nuna. Oqanassuunga? Tassa Sydafrika. Afrika Kujalleq. Naa, kujattaani. Ja. Taava Afrika Kujataa. Suu, okay. Kajullit nalunngiliuk sumiittoq? Taamatuusaka. Tassa Afrika takugaanni taanna allerpaaq nuna. Tassa Sydafrika. Sydafrika pillugu ilanngutassiaq takulaassavarput. Qaa? Nuna ilisarititassara Afrikamiippoq. Tassaavorlu Sydafrika. Sydafrikami illoqarfiit pingaarnersat pingasuupput. Tassaappullu Cape Town, Bloemfontein aamma Pretoria. Pretoriami pisortatigoortumik allaffissorneq ingerlanneqartarpoq. Cape Townimi Inatsisartut ataatsimoorput. Taavalu Bloemfonteinimi inatsisiliornermut aaqqissuisoqarfik inissisimalluni. Taamaammat pingasunik illoqarfinnik pingaarnersaqarput. Illoqarfik annerpaaq tassaavoq Johannesburg. Innuttaasullu 9 millionit sinnerlugit Johannesburgimi najugaqarput. Tassa nunatsinniit inoqarnerujussuuvoq. Sydafrikami oqaatsit pisortatigoortumik atorneqartut aqqaniliupput. Taakkulu tassaapput Afrikaans, tuluttut, Xhosa, Zulu, Tsonga, Ndebele, Sotho, Pedi, Swati, Tswana aamma Venda. Oqaatsit atorneqarnerpaat tassaapput tuluttut, Zulu, Xhosa aamma Afrikaans. Sydafrikamiullu amerlanerpaat oqaatsit arlallit atorlugit oqalussinnaapput. Sydafrikami ammit qalipaataannik immikkoortitsilluni aqutsisoqarnikuuvoq. Aqutsineq taanna apartheidimik taaguuteqarpoq, apartheidilu kalaallisut avissaarnermik isumaqarluni. Tassa taartumik qaamasumillu amillit immikkoortinneqarlutik. Apartheidimik aqutsinerup nalaani taartumik amillit immikkoortitaapput. Soorlu assersuutigalugit qaamasumik amilinnik aappaqaqqusaanngillat, qaamasunik amillit qanillugit najugaqaqqusaanngillat, Allaallu qaamasumik taartumillu amillit assigiimmik perusuersartarfeqaqqusaanatik. Apartheidimik aqutsinerup siunertarivaa naatsumik oqaatigalugu taartumik amillit pissaaneqarnerulinnginnissaat. Tamannali atuukkunnaarnikuuvoq, ilaatigut Nelson Mandela pissutaaqataalluni. Nelson Mandela apartheidimut akerliunini pissutigalugu 27-ni parnaarussaaqqanikuuvoq. Apartheid atorunnaarsinneqarmat 1990-ikkut aallartilaarnerani Mandela præsidentinngorpoq. Tassanilu qinersinermi siullerpaamik tamat oqartussaaqataanerat qitiutinneqarluni. Siornatigut apartheidip nalaani taamaallaat qaamasumik amillit qinersisinnaanikuupput. Mandelap ilungersornikuunini sapiitsuliorsimaninilu nunarsuarmi ataqqineqaatigai. Nalunngiliuk nunarsuatsinni ullorissap anaa angisoorujussuaq nakkarnikoq? Taanna Sydafrikamut tussimavoq. Ukiut 2023 millionit matuma siorna. Tassa suli nunarsuarput inoqanngikkallarmat. Ullorissap anaa taanna nunarsuatsinnut nakkarsimavoq. Taannalu ilisimatuut ilimagivaat ullorissap anaani nunarsuatsinnut nakkarnikuni pisoqaanerpaasoq. Sydafrikami uumasut assigiinngitsorpassuupput. Tassami nunarsuarmi uumasuni annerpaaq qungasersooq tassani uumasuuvoq. Aamma timmissani anginerpaaq qatigattuusaq. Allallu aamma soorlu løvit, nagguaatsut, aapakaat aamma isarukitsut Sydafrikami uumasuupput. Maannalu ilisaritereerpara Sydafrika. Tullianimita nuna suna? Wow. Oo. Ila soqutiginaq Sydafrika. Ila. Oqaluttuassartaalu soorlu taanna qernertormiut qaamasumillu amillit immikkut qanoq pineqartarnikuunerit ajortoq ila. Taartumik amillit. Aa. Taartumik amillit, qaamasumillu amillit. Taavalu taanna uumasoq strussi. Kaju perlilerpit? Aa, immaqa mannittorusuttoq. Aa? Aa, mannigulerpit? Aa. Neriartulerpit? Aa, aap. Takuss. Takuss. Bye bye. Kajupajuk. Mannerujussuit. Tassa assigiinnarpaagut taanna manni ataaseq soorlugu kukkuku manni 24. Kaa! Ila mannipparujoq. Immaqalu Kajup kisimiilluni. Qatigattuusaq mannia nerisinnaanga. Ila. Maaqimulaalillattaarlu. Kisianni misilukkusussinnaassuugut. Qatigattuusaq naamik. Angivallaaq mannerujussuaq. Immaqa ila allaanngilaq. Soorlu aamma påskeleraangat taakku manniit angisoorujussukkulaat pisiassaasarput. Ia. Taava isikkoqarpoq. Qanoq qimma. Taava. Hov. Qanorli ila siatsivimmut aamma sianniaraanni. Immaqa siatsivimmi kivallaassaaq. Aa, ila. Taama qanoq ilisarpaat. Immaqa Sydafrikami siatsiveqarpoq angisoorujummik. Ila. Immaqa. Sananikuupput ila. Sydafrikamiinnikuuit? Naa, aanaga. Oo. Aa, naa, Sydafrikaanngitsoq kisianni taanna Nigeria. Aa, Nigeria. Aa, naa, Kenya, aa, qanormi, Kenya, Kenya. Aa, Kenya. Kenya, Kenya maasartaanippa? Afrika Qeqqata Tungaanut missaani, Kalaallit tungaaniissoraa. Imaat. Aana aamma qatanngutaa Onkel Peter taama taatittartoq. Ataatama Onkel Petertugaa sulinikuugami Kenyami. Taava aana aamma ornippaa najoriartorlugu sivisuumik takunikuunnginnamiuk, taava feriaqatigiillutik. Suliai alakkarlugit ferialaarluni. Ilaa tikikkusunnaq. Assut. Taava pisivoq imaattoq. Uumasut amii kusassaatit allaat zebra amii. Aamma zebra løvemi. Taavalu kuukooria amikua, kuukooria alla nalaartoq. Taavalu maskit. Kiinarpat. Kiinarpat. Tassa torrapajuit. Kalaallit Nunaannut eqqaanaasapput taakku kiinarpat. Taavalu ila uagut aamma puisi amia aamma ilaanni assiliaatigisarparput. Afrikami zebra amii allillu. Tassa taamaattoqartartoruna ila nunarsuarmi. Amit kusagineqartartut. Suu. Nå, massakkut Giitikkut Carstenilu takulaariartigit. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giit tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammainerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguami kissoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maani pullu. Stiffi Bobby Bashimaq Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tada! Hallo, Carstenip Giitillu allagarsiiviannut isiginnaarluarisi. Ha? Unalu allagarsiivik pikkunaatsuunngilaq. Nunarsuarmi apeqqutit tamarmik maani apeqqutigineqarsinnaalluarput. Ilumoorputit Giite. Ila, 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 silagingaaramilu. Ha? Hov? Ha? Teriarsukassilluni taanna. Utaqqilaarli. Susoqartoruna, Musti? Nå, naamik, affarlikasiat qinngarnaannavik, kamannaannavissukasik, allamik, naamik. Aa, aamma sugami? Aa, tassani ippassaq nukappiarpiluusaaratta. Paasuusaarluta taava tilluartorakku. Ha? Kiinaatigut asuli nuannarinnarlugu. Taava imatut tillukkakkuupput. Taava kamassuataalerluni tilloriataasama kiinnakkut sakkortoorujussuarmik imatut. Aa. Ilaa ingasak. Ima, soormi issiarujoorlusi kaffisorujuutaa oqaloqatigikkussi. Ja. Nej, uanga taamaattukasik oqaloqatiginnavianngilara. Aa! Takkak. Nuannarinngivippara inuit kamaakkaangata. Nuannaarunnaartarpunga kiisa. Ilumut, uanga aamma. Nå, atuaasartoq ikilerpara immaqa qimmatsissinnaavaatigut. Aap, allaat najorami soorlu biili aqqusinermi. Angallaffimmi siggaqattaartut. Annersaasulluunniit. Tasvaakka. Ups. Taava apeqqummik nuannersumik. Hej, Karsten Giitilu. Anaanama sorsuttuusaaqqunneq ajorpara ulorianarmagu. Ilumoorpa? Aamma anaanaga taamatut oqartuaannarpoq. Kisianni naluara misilinnikuunnginnakku. Pinnguaatigalugit niviarsiaqqat kisimik pinnguaqatigeqqusaavakka. Soorlu illit. Uangaluunniit sorsuttuusaarnikuunngilanga. Kisianni misilikkusussinnaavara. Ilumoortumik. Misilinnikuunngisaannarpisiuk? Nuannaruloorpoq. Nalunngilara uanga qanoq ittarnersoq. Nalunngiliuk, Bobby? Bobby, ilumoortumik uloriananngila? Soorunami, ilumoortumik aallartittarpugut soorlu atuligooq uanga nilliaguma prinsimut sorsunniarlunga tunniuppunga. Kinaana aallaasersortoq? Qaa, prins eqqissinaariarit. Prins pinnguaannartugut una. Sorsuttuusaarpugut. Aa, taava kikkut ilerivakka? Qaa, prins eqqissilaat. Sorsunniarluni suli aallartinngilaq. Nassiussuillungaanniit aallartilersunga. Naamik, oqaloqusaaqqaannarta Bobby. Sorsuttaasaanneq massakkut. Ja, isumaqataavunga. Takutiinnassavarput sorsunnersoq naanersoq. Aa, kisianni uanga Giita ilaginiarpara. Ja, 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 ja. Aa, ilumoortumik. Taava prins ilagissavara. Sorsuttuusaarnermik naloruloorpoq. Ajunngilarmi taava sakkortuumik nutaarsuaq takuniarsiuk. Niila! Prins, sakkutooqatigiit kasserfigivatit, ilariippugut, kasserfigisussaanngilarma, aja. Nå. Aa, uangali aasiit. Aa, tusaalaariaritsi, sorsuttuusaarniarutta tamatta immitsinnut unammiinnarta, taamaanngippat uasussa. Okay, taavami immikkoorniarta. Kisiannimi, qanoq iliussaagut? Suu, taava arpasaqattaaginnassavat immitsinnut pisariniarsariluta. Imatut. Piu. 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 Aap, soorlu imatut. Okay, piareerpisi? Sorsunneq aallartippoq. Massakkut. Aa, aallaavakkit, prins, ilaajunnaarputit. Naamik, taqikkama eqqunngilarma, bazooka tigoorlugu eqqorpakkit, puu! Ima, ima, illersuutiga, ima, asisimagakku, eqqunngitsoorparma. Sui, Karsten. Puski. Ei, Karsten. Ujaraannga. Ai. Assat qummut, Puski. Karsten, Bobby, prinsiluunniit takunngiligit? Naamik, naamivik, naamerluinnaq, takunngilakka. Sunaana? Imaat, nualaaginnartungaana. Achu. Sunaana aamma? Ja, aamma. Achu. Hau, sunaana? Karsten. Ai. Ala. Paasisaangajak. Ila. Hej, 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 hej. Susoqartoruna? Prins nuiartarpoq, kiriasaartarmik annernarulorulortumik. Prinsi tassa. Pinnguarusukkunnaarpunga, ilumut taamaassaguni. Uanga aamma piumajunnaarpunga. Karsten nassaarisinnaanngilara. Eqqumiik Puski taama nuatsigisoq. Assa. Aajuna. Allaanik, allaanik. Ai. Aamma Bobby Prinsilu paasikasinngorput. Sorsunneq unitsinniartigu. Qaaniarit, Carsten. Naasunik sapigaqarnera qisuariarulooqqaleraluarpoq. Puskimissiallaalersunga. Avalequtikkaami lattoortippatit. Uanga sorsunneq nuannarinngilara. Aap. Tassa sorsunneq unippoq. Tamatta kammagiileqqippugut. Aamma ilissi. Bobby Prinsilu. Aap. Carsten, erinarsoriaannassaagut. Suu, erinarsorlunimi kamaatilertoqarneq ajorpoq. Aappi. Aatsaat siutimi eqqaani erinarsoraangavit. Hej, hej, hej. Ilami kammagiileqqissaagut imaluunniit? Taamaassinnaavit. Qaariaat eqissavakkit. Sorsulluni, pinnguarluni, asuliarluni. Aa, asuliinnaq. Aallaanissaq, parrunnissarlu pinnguarluni. Ilumut Kile. Qinngasaarunnerlu, sorsunneq pinnguaannavoq. Toqqorsinnaaginnarputit. Naa, Carsten, pikkunaappoq. Sorsunneq ajorpoq. Kammagiinniarta, allamik pinnguarluta. Sunami? Soormi nakorsaq. Aa, uanga pikkunaagaara. Unittakattajaaq. Okay, taamaaliorsinnaavugut. Yes! Aap, nillianeqqusaatilaariarta. Aatsaat neriorsorsinnaagumma siutinnut nilliassanngitsutit. Aappi. Ikung sammillunga nillialerpunga. En, to, tre, nu. Ajunnginniarisi! Kamaassutiginngilarput ulluunniit ila. Aap. Aap. Ullut ilissi meeraallusi sorsuttuusaartarnikuuisi pinnguarlusi? Ja. Ilissimi? Ja. Soorlu immaqa nassaarsimagutta qisummik aallaasinngisaarlugu. Ila. Imaluunniit ukiukkut nivingasarpummi imaattut. Sermeq. Aap. Illuni. Ja. Kuussimasut, qerisimasut. Taamaattoq anginersioriarlugit aallaasinngisaarlugu. Kisianni anaatarineq ajorpagut. Ja. Aammami annerunarunarnermut. Aamma atuarfimmi sløjd sanaluttarnikuugatta. Taava ilai nukappiaqqat panaliortarnikuupput. Taava panaattuusaartarlutik. Aamma aallaat. Ila. Illuinnarsiut. Qisuk. Suu. Peqarnikuuvunga. Aa. Suli sløjdertoqartarnerluni. Ilimanaq. Ja. Immaqa meeqqat atuarfianni sanaluttarput. Tassa periarfissaqaraangami ilai peqartarsimassapput. Ila. Nå. Issittormiuaqqamut tassa tamaanga killeqarnialissooq. Meeqqat takoqqikkumaarpugut. Bye.